Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania razem ze mną pysznego i bardzo ładnie wyglądającego ciasta o nazwie truskawkowe pole, a specjalnie dla Was postanowiłam przetestować przygotowanie dwóch wersji, czyli wersji fit oraz wersji klasycznej. Chociaż krem będzie akurat tylko jeden, zapraszam, zobaczcie jaki wybrałam. Proporcje na wersję ciast fit są przygotowane w taki sposób, żebyście mogli po prostu każdą masę zmiksować w blenderze, a potem przelać do foremki. Upiekłam oba placki i teraz, kiedy już mi wystygły całkowicie, mam przygotowany ten ciemny. Troszeczkę musiałam go tutaj odkroić, dlatego że foremki mam odrobinę różniące się rozmiarami. No i co? Teraz muszę tutaj sobie odkroić ten kawałek i rozkruszyć ciasto w rękach. Moje okruszki już gotowe, mam przepiękny kolor ciasta. To teraz czas na przygotowanie kremu. Ja już sobie na noc do lodówki odstawiłam na durszlaku, na papierowym ręczniku jogurty greckie i one musiały się odsączyć. Zobaczcie, na dole pływa serwatka. Tej serwatki nie wolno wylewać, serwatka jest bardzo zdrowa i warto ją wypić, na przykład dodając do koktajlu. A teraz przygotuję sobie krem, usztywnię go za pomocą agaru, chociaż możecie to zrobić też żelatyną. Ja już sobie w niewielkiej ilości wcześniej soku z limonki rozpuściłam ten agar na niewielkim ogniu. Następnie zahartowałam go, kiedy go zdjęłam z ognia, po jednej dodając łyżce, kilkoma łyżkami tego już odsączonego jogurtu, który jest o temperaturze teraz pokojowej. Doprowadziłam go do temperatury pokojowej i to, co zrobię teraz, to będę dalej dodawała tutaj ten jogurt stopniowo, a następnie go rozmiksuję, żeby zrobił mi się po prostu jogurtowy krem. Teraz, kiedy krem już mam ubity, to połowę tego kremu wyłożę na mój czekoladowy placek i jeszcze posypię pokrojonymi w kostkę truskawkami. Pamiętajcie, żeby nie obierać na początek truskawek z szypułek, dlatego że do dekoracji będą razem z szypułkami potrzebne. A ja się tutaj właśnie już przed chwilą bym rozpędziła i byłaby tragedia, bo by były truskawki wszystkie obrane. Przykryję sobie ten krem teraz kolejną warstwą, czyli zieloną warstwą ciasta, tą, z której odkrawałam część. Delikatnie trzeba jeszcze dłońmi podociskać, żeby ten krem się tam oczywiście dobrze rozszedł i można teraz nakładać drugą połowę kremu. Pamiętajcie, że kiedy będziecie kroić truskawki, to te górne części razem z szypułką mają zostać w całości, bo one będą do dekoracji, a do pokrojenia w kostkę tylko dolne części, żebyście się nie rozpędzili po raz kolejny. Podobnie jak ja. Będzie ładne. Mam nadzieję, że po przekrojeniu, jak jeszcze stężeję w lodówce, również. Pamiętajcie, żeby sobie zachować do dekoracji najlepiej truskawki podobnej wielkości. To jest szczególnie ważne, jeśli chcecie, tak jak podobnie jak ja, wyjadać sobie truskawki z miski wcześniej, przed przygotowaniem ciasta. To nie zapomnijcie się i starajcie się wyjadać takie, żeby potem Wam się komplet zgadzał. I jak Wam się podoba? Czadowe, prawda? Ono jeszcze teraz musi iść do lodówki na 1,5 do 2 godzin, a potem można serwować.
Jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie mój kanał, możecie też przycisnąć ikonkę dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać na bieżąco powiadomienia o tym, że wrzuciłam coś nowego. Jeśli podobał Wam się ten filmik, jeśli smakowało Wam to ciasto, będę wdzięczna za kciuk w górę, będzie to dla mnie bardzo miłe i bardzo fajny znak, że filmy, które robię, faktycznie docierają do moich widzów i znajdują ich uznanie. Dzięki Wam jeszcze raz serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!